No nii, tere õhtust või tere päevast. Ma ei tea, mida selle kella kolme kohta nüüd öelda praegu, aga me oleme nüüd siin meie podcasti stuudios salvestamas meie Yes podcasti teist osa. Enne, kui ma teile üldse tutvustan tänaseid osalejad, ma tahan kõigepealt tänada teid. Aitäh! Esimese osa kohta on tulnud mega palju head tagasisidet, natuke ka laitust. Need vead me see saada üritame ära parandada ja suured tänud nii palju siis kaasa löömast. Aga ilma pigemata sissejuhatuseta ma tahaks tutvustada teile kahte praegusel hetkel kõige erilisemat inimest minu elus. Et vahest mulle tundub, et jaa, et ma veedan rohkem aega teiega koos kui oma perega. Aga kui te nägude järgi juba ära ei osanud arvata, siis siin laua taga istuvad täna Eero Spriit ja Margus Vaher. Tere! Jõu, tere! Ma võibolla teiks väikse sissejuhatused inimestele, kes ei ole nii palju võibolla teist kuulnud, võibolla näinud. Kuuleme, millised me Jesperi silma läbi nagu paistame. Ja ma võtsin täna hommikul täitsa niimoodi, et ma võtsin Wikipeediast. Vaatasin, kes on Eero Spriit. Sealt muidugi esimene asi, näitleja, väga okei. Lavastaja, väga okei. Aga kolmas asi oli meedia tegelane. Jah. Mis korraldad selle, Eero? Jah, et mida see täpsemalt tähendab? Et... No, see tähendab seda, et järgmise aasta 1. detsembril täitub mul 20 aastat töötamisest rahvusringhäälingus juhatuse nõunikuna. Aha, okei. Okay. Ma mõtlesin kuidagi, et see meedia tegelane, see tähendab niimoodi, et sa oled kutsunud Anu Saagime näiteks enda juurde vanni kuskil korterisse või oled nagu... See on kollane meedia. Ah, see on kollane meedia. Jah, aga ma olen nii-öelda avalik õiguslikus meedias olnud... Ma olin 8 aastat, olin meelelahutus toimetuse peaprodutsent. Kõik sellised saated nagu Terevisioon ja Õnne 13 isegi ja siis ka pealt nägi ja kõik need tulid minu produktsioonina. Anu Saagimi asja selle te peab maha vaikima. Ja see on kollane meedia, tema on meedia tegema. Okay. Aga kas ma etsin nüüd midagi kõige tähtsamat nimetamata siin? Ei, vist mitte. Üks asi on, aga see on meid, mis seob meid kõike kolme, aga selle juurde me kohe jõuame. Mm-hmm. Aga teine on Margus Vaher. Ma vaatasin sinu kohta ka, et mis sinu kohta kirjutatakse. Esiteks kõige suurem nimi laulja. Yeah. Ja teine asi, mis mind hämmastas, mida ma olin kuulnud, aga seda, no, et tegelikult sa oled ülikoolis õppinud filosoofiat ja teoloogiat. Just nimelt. Et siit nagu kõigile inimestele, kes arvavad, et... Margus Vaher ei tea, millest ta räägib, siis see mees on 10 korda sügavam, kui ta üldse oskad arvata. Kui ikkagi mees on Tartu ülikoolis õppinud selliseid asju, siis noh, millestki ikkagi peab väga palju teadma. Aitäh, selle sisse otsa eest. Jaa, aga kas mul ei midagi nüüd nimetamata? Ma olen alati enda kohta mõelnud, et ma olen mingis mõttes nagu elukunstnik, sest ma väga naudin elu, ma naudin erinevaid kogemusi, ma ei anna nendel neid hinnanguid, et see on hea või halb. Samas ma olen selline poisike oma arhetüübid, samas ma olen seikleja, samas ma olen mässaja, samas ma olen strateegia ja selline tasku filosoof ka enda jaoks. Aga tegelikult jah, ma pean vabandama, sest ma ise unustasin ühe asja ära, mis mulle nagu on hästi suurt muljetaval. Me oleme ka rääkinud sellest sinuga, nii, et sa käid mööda Eesti koole tegelikult andmas loenguid õpilastele kooli kiusamise vastu siis. Ja see on kuidagi see asi, et mul tuleb oma karma võlga kuidagi tasandada. Ah. Ja siis ma olen 5 aastat koos Helen Adamsoniga teinud tõesti ei kiusamisele sarja. Oleme käinud juba üle 150 koolis ja üle 300 vabatahtliku siis loengu andnud. Ja mis mind seda drive'ib tegemast, et hommikul kell 5.50 üles ärgata ja sõita kuhugi Võrru, on lihtsalt see laste mega hea tagasiside, kui keegi kirjutab sulle, et tead, olin kunagi kiusaja, nüüd enam ei ole, aitäh sulle. Ja et see on nagu väga tänuväärt tegevus, et suur tänu selle eest. Mm-hmm. Ja veel üks asi. Midagi on sul siin laua peal, mis sul täna kaasas on. Et mõnes mõttes oled sa ka mu ametivend. Jaa, tundub, et olen. Ma otsustasin ka kirjutada jah sellise humoorika käsiraamatu naistele tee mehe südamesse, kuidas siis mees paremini mõista, käsitleda, armastada, kuidas teda emotsionaalselt avada. Ja sain selle raamatuga maha ja siia ma olen ka tagasi, seda on väga kift ja kuidagi... Noh, üli armas on ju, kui sa mäletad kindlasti ise, kui sa minu paali välja antsid, on ju, kui tore oli head tagasi see, et saada, kui sa oled raamatu maailmas siin nagu põhimõtteliselt neitsi või noh, virgin. Jaa, et ma elan su kaasa ka väga kõva niukse häälega alati sinu selle raamatule, et ma pean ütlema super töö.
tänud. Aga natuke süda tilgub verd, sest mul tundub, et sinu raamatul läheb paremini kui minu raamatul natuke. Aga samas sina juba tegid selle raja mulle vaata ette oma mees otse ja ausalt, et mul seal tuules kuidagi lihtne sõita, nagu et head suusa eeled on ees vaata, siis lähed nagu sujuvalt. Uisutad. Võt nii, nii et sa oled mulle siis nii-öelda mõnes mõttes motiveerivaks konkurendiks, et suur tänu sulle sellest, et ma olen ka päris palju oma jalad persialt välja võtnud nüüd, et ma olen rohkem pingutama, et ikkagi Margus Vaheriga ühel pulgal. Lõpuks ometi, Jesper tegi seda. Ja. Aga nüüd, üks asi, mis meid kolme tegelikult kõige rohkem seob, on üks väga huvitav ja minu jaoks võibolla siiamani natuke isegi mõistmatu asi, et mis moodi nüüd see juhtus. Fenomen, et Eesti üks tuntuimaid telenägusid, Eesti üks parimaid lauljaid ja pillimängijaid ja siis korvpallur. Eksportlane ühel laval tegemas midagi koos, mis... Mis loob sellise sünergia, mis on toonud üle 10 000 inimese tegelikult saali. See on nagu suurim komplement vist meile. Jaa, et selle nimi on vestlusshow, mida mehed tegelikult tahavad. Et me oleme küll lavadaga arutanud ka, et mis selle fenomen on või kuidas me oleme jõudnud nii kaugel, et meil oli eelmise nädalal vist 62. etendus. Aga räägime iga üks, mis meie meelest selle fenomen on. Mis sinu meelest, Jesper, on? Tead, see ma arvangi seda, et see on selline asi, et inimesed on võibolla... väsinud natuke õppimast kooli laua taga ja korralikult ja tõsiselt. Ma arvan, et praegusel ajal täiskasvanud inimene õpib natukene ainult läbi huumori. Mm. Ja kui seal taga on nagu peidus mingi sügava mõte, siis nagu hea meelega inimesed kuulavad natukene õppivad. Jõuab lihtsamini kohale. Jõuab lihtsalt. Kohale, jääb meelde. Et see on, ma arvan, üks fenomen. Aga Eero, mis sa arvad? No ma arvan, et üks asi kindlasti see, et Eesti mees ei räägi ju, eks ole, ja Eesti mees ei räägi ka meeste vahel eriti, rääkimata sellest, et ta räägiks naistega, mida ta tunneb või mis ta mõtleb ja elab kaane all psühholoogiliselt. Ja nüüd, kui tulevad kolm meest väljas ja hakkavad midagi rääkima, siis kõik jooksevad kokku, et huvitav, mida nad siis lõpuks räägivad. Ja kui need kolm meest on täiesti erinevad tüübid, inimestena ja erinevate kogemustega ja suhte staatustega. Ja erinevate naiste kogemustega ja erinevad vanuses samuti, eks ole, et ma võiksin ju olla teile isa isegi, sest mu poeg on teist vanem. Et juba see näitab, et erinevad generatsioonid ja kui need erinevad generatsioonid räägivad naistest ja me leiame, ja mitte ainult naistest, elust üldse ja perekonnast ja kui me leiame siin kokkupuute punkte, siis selles on oma nii-öelda ühendav jõud ja see toob ka erinevad publikut kindlasti. Et igal ühel meil on oma mingisugune fanclub või sihtrühm, kes tuleb kuulama just. Ja see tegelikult ka, et me ju räägime piinlikult otse ja ausalt, me räägime oma kõige piinlikumad momentid, kas voodis, teidil või kuskil mujal välja. Ja ma arvan, et seda on hästi värskendav ja mõnus kuulata sellepärast, et kõik siin ilmas on praegusel ajal poliitiliselt korrektne, keegi ei tohi kedagi solvata, keegi ei tohi kedagi riivata. Me oleme selles mõttes südamega šovinistid minu mõelest, selles mõttes, et me ütleme ausalt mehe vaatanurgast ja nagu bite me, kui see sulle ei meeldi, tee ise paremini meie showt käideks kuulemas sellepärast, et me oleme ausad, me oleme sirgjoonelised, me oleme lõbused ja me oskame verbaalselt ennast väga hästi väljendada. Et selle eest nagu super, mina olen teile väga tänulik, et see sünergia igal kord laval tekib, et ma enda läheb silm särama ja vaatan, kuidas saaks täna veel paremini panna. Väga äge, no ja ma pikendaks seda Eero mõtet, et mõnes mõttes jah, et me oleme nagu igale tüübile siis nagu midagi, et me oleme siuke nagu meeste seks ja linn. Ma tegeks tulnud see sarja kunagi vaadama. Me oleme nagu vaata see Christian Grey, George Clooney ja siis Eddie Murphy ühes shows. Aga kuidas, kes Eero vist on siis? Ta on Christian Grey. Christian Grey. Ma võin olla see koomik ja sa võid olla George Clooney. On ju? Ma olen seda õiglane jaotus. Okei. Jaa, et... ma küsiks see juurde veel, et ma arvan, kuulajatel on huvitav kuulata, et kas te olete suhtes praegu? Või mis on teie taust siis praegu? No Eero. Kas kass tuleb kapist välja? Jaa, ma arvan küll, et ma olen suhtes. Ma olen sellises kaug suhtes, et mu südame daam elab Austrias ja praegu
on jälle siin aastavahetusel minu juures külas ja ma pean ennast küll suhtes olevaks, samuti tema peab ennast suhtes olevaks ja me ootame alati seda kokkusaamist. Aga see on vist selline hästi mõnus suhtevorm, nagu kaugsuhe, sa oled ka ennem rääkinud, on ju visiitabieludest. Külalisabieludest, jah. Viimane pikem suhe mul oli jah selline külalisabielu, mis kestis isegi 18 aastat. Elasime ühes linnas, aga elasime ka siis kord ühe juures, kord teise juures, suveti rohkem koos, talvel vähem. Aga selle tõttu see võib olla see külalisabielu nii pikk oligi 18 aastat, et oli võimalus aegajalt uks enda selja tagant kinni lüüa, kui midagi erimeelsused tekkisid ja siis kolme päeva pärast jälle helistada, kuule kallis, et nädalavahetus tuleb, et võtame midagi ette. Aga kas see tähendab siis niimoodi seda, et te saate mõlemalt siis noppida ainult need parimad palad? Et siuke, kui naisel hakkab natuke paha tuju või su ise natuke ei taha suhelda, siis on kohe, et oled üksinda ja siis... Ei, no ega siis kohe, eks neid erimeelsusi, arutamisi ja selliseid ohkamisi, öösiti ja pühärdamisi teine teise kõrvald, et uni ei tule, neid on ka oldud. Et kui ikkagi niimoodi ukse kinni lööd, et siis peab olema mingi suurem konflikt või ega neid ei juhtunud tihti. Selle aja jooksul, et ikkagi suhe nagu suhe ikka, et klaarid kõik muud erimeelsused ikka ära niimoodi inimeste vahel, mitte kohe ei põgene. Okei. No nii, Margus, sinu vastust ma ootan täitsa põnevusega. Vaata, minul on kõige rohkem nii, et ma olen hästi aeglane armuja nii-öelda ja ma ei kiirusta üldse asjadele definitsiooni andma või seda, kas ma olen suhtest väljas olema, valaline olema, noh, kuidas ma ütlen, et ma annan aega ja kui minu jaoks miski tõestab ennast, ehk siis ma õpin inimest väga hästi tundma, siis ma võin öelda, et ma olen suhtes, aga ma ei ole selline mees ka, kes Facebooki sellest kuulutama läheb, et nüüd olen suhtes ja it's complicated now ja nii edasi, et see on mu enda eraelu ja ma võtan seda hästi nagu chillilt. Väga poliitiliselt korrektne vastus, ma ei saa mitte midagi aru. Aitäh sulle! Otsad on nagu kinni ja otsad on nagu lahti, et väga hea. Tinderis oled ikka? Tinderis ma muidugi olen, see on ju geniaalne turunduskanal selles mõttes, et kui sa teed, annad raamatu välja, tee mehe südamesse ja teed showd, mida mehed tegelikult tahavad, loomulikult sa oled Tinderis enda profiiliga, et kõik 10,000 naist, kes Eestis Tinderis on, ju scrollivad ja saavad selle info kätte vajadusel. Noh, väga hea. Nii et naiste teil siin soovitus siis ka, et vaadake telefonisse rohkem. Jaa, et kui Tinderisse lähete, Margus on nagu 34. eluaasta juures, et leiate kohe seal profiili lihtsalt oles. No, esimene reklaam väike siis. Jaa. Jaa, aga nüüd natuke... Ma isegi tea, me oleme rääkinud küll palju nendel teemadel, aga ma isegi ei tea seda, te pole mulle kunagi ütelnud seda, et millal te esimest korda tundsite selles mõttes, et teil tekis selgroog, et te tundsite, et te ise olete mees, te ise juhite oma elu on teie endi kätes, et te ei ole mingi kelgunöör, keda kuskil taga veetaks, et elu juhib teid, et ma arvan, iga mehe elus tekib mingi siukene kas mingi arusaam või mingi kriis läbi, mille siis need asjad leitakse. Murdepunkt, jah. Või mingi murdepunkt, et millal Eero, ma loodan, et see on tulnud. Ei tea. Ei, no küllab ikka on ja et... ma arvan, et erinevatel eluetappidel see tuleb uuesti ja uuesti ja tuleb uuesti ja uuesti hakata jälle meheks nii-öelda. Mhm. Mis tähendab seda, et sa sünnid nagu uude kesta või uude sisemusse uuesti. Et, kas on sul olnud mingi siukene kõige suurem, mis on näiteks sinu elu muute mõnes mõttes, kus oli võimalus, et ta võis minna ühele poole, võis minna ka teisele poole? Ei, mul sellist ühte konkreetset pööret, no ütleme nii suurt pööret, nagu sina oma raamatus kirjutad oma elust ja sellist ühte ei ole. Aga sellised hetki on küll, kus ma olen teinud ühe konkreetse otsuse, et ma hakkan selle või teisega tegelema või see, et ma lõpetan selle kooselu nüüd ära ja siis võtan oma isiklikud asjad ja istun autosse ja sõidan lihtsalt minema. Et sellised pöördepunkte on küll ja siis ehitan uue elu jälle uuesti üles, aga sellised otsustusi, ma arvan, et ma olen selline... kuidas öelda, otsustaja olnud juba varajasest noorusest tõenäoliselt. Sirge seljaga mees. Ja mis tähku sa oled, Eero? Kindlasti paljud praegu mõtlevad selle peale. Neitsi, jah. Neitsi. Mm-hmm. Maamärk.
Ja no ma mäletan näiteks seda, et ma õppisin kunagi ju raadiotehnikuks ja lõpetasin politehnikumi ja ma olin televiisorite montöör. Ja siis ma mõtlesingi, et noh, et see on väga huvitav neid aparaate parandada ja see on, et võibolla hakkan inseneriks või lähen edasi õppima, eriti ei huvitanud ka see tippiminek tollel ajal, aga ma hakkasin tegelema pantomiimiga tollel ajal enne sõjaväge, siis kui ma olles tehnikumis veel õppides 17-18 aastasena. Ja siis me tulime tollel ajal, see oli siis 77. aastal, tulime Baltimaade pantomiimi festivali laureaatideks. Ja pärast seda läksin kohe sõjaväkke. Ja siis ma mäletan, me olime üks hetk, kus ma teen nagu pöörde, eks ole. Me olime just Krasnodaris. Oli see noorsõduri aeg ja meid viidi Viinamaria põllule tööle, see oli novembris. Mingil nädala vahetusel ja siis me pissime neid Miinamarju väete maa sisse, mis olid lõigatud niimoodi. Ja siis sõitsime sealt tagasi seda lahtises autokastis ja ma seisin selle autokabiini juures püsti, kabiini taga püsti seda ja siis ma mõtlesin, et vaat kuhu ma olen sattunud, et mis ma oma eluga nüüd edasi teen, et ma olen siin Vene sõjaväes ja siis ma sellel hetkel otsustasin, et kui ma tagasi tulen, siis ma loon oma pantomiimi studio ja ma hakkan tegelema nii-öelda pantomiimiga, lavakunstiga. Mm-hmm. Enne seda ma olin olnud tehnikamees. Ah. Ja see on üks selline, noh, ja see, siis ma olin 19-aastane. Siis ma tegin ühe pöörde juba ära sisemises. Ja tulin tagasi ja lõingi selle pantomiimi studio, mis oli... Töötas 4 aastat ja juba siis, kui ma olin teisel kursusel lavakunstiga teedris, siis mul ikka veel see studio töötas ja sealt on mõned näitlejadki oma algustee saanud või no, koos minuga teinud Aleksander Eelma ja sellised inimesed. Et see on üks pöördepunkt, aga sellised pöördepunkte elus on ilmselt neid hetki on olnud erinevate otsustuste puhul, on kindlasti veel ja veel. Väga hea, et ma esimeses mees raamatus kirjutasin ka sellest natuke rohkem, et ma mõtlen, et Vene ajal vist oligi paljude meestele selline murdepunktiks elus oli, vist kui poisis sai mees, oligi siis Vene sõjavägi. Ja selles mõttes sa oled ka nagu õnnesärgis sündinud, et tihti peale inimesed need muudatused teevad siis, kas on ju tänu positiivsetele mõjutajatele või negatiivsetele, et sa nagu ei pidanud läbi käima kuskilt põrgust ja ennast üks päev tänavalt leidma, et mõtlen, okay, aitab, vaid see, et sa ise tegid selle otsuse, et see on nagu väga tänuväärne nagu asi. No ja eks neid otsuseid sellised või noh ka hiljem, no, et kui ma tulin tagasi ja kõrgkooli läksin, siis ka see otsustus, et ma ei ela oma perekonna juures või ema juures või et ma ürin endale ise korteri, ma lähen üksinda elama ja et ma vastutan ise enda eest juba ja 20 aastaselt ma vastutan täiega. Ma pean ise leidma endale tööd samal ajal, kui ma kõrgkoolis olen, et ennast ära majandada ja kõiks. See on ka juba otsustus. Või siis noh, hilisemalt juba, kui oli ka alkoholiprobleeme teatud eluperioodil, no siis teed selle otsustuse, et kõik seo kõri kinni, nüüd hakkan uueks inimeseks ja siis hakkadki. Okei, okay, nii et sul on olnud nagu mitu erinevat neid. Jah, neid on mitmeid olnud, jah. Margus? Mul on 3 sellist märgilist momenti. Ma nimetaksin nii, et 16-aastaselt oli mu elu unistuseks saada samasuguseks playboyks nagu mu 6 aastat vanem vend Tallinnas. Nii, siis mu filosoof õpetaja tolle aegne kinkis mul ühe Eesti šefi raamatu Maailmad. Boyen Raas oli üks saksa teosoof. Lugesin läbi, see oli nii šef raamat, et ta kuidagi nagu oli selline kõlamaagiline, rütmilised sellised häälikud ja abstraktsed maalid. Siis see äratas mind nagu vaimselt üles kuidagi ja ma otsustasin, et ma kavatsen oma elus, noh sellest hetkest peale ma hakkasin elu tegelikult mõtestama, et sinna maali ma olin läinud nagu nõnda inertsist sellise noore poisina. Siis teiseks selliseks oluliseks meheks kasvamise protsessiks võib vist nimetada seda, kui ma 16 aastaselt sain oma high school sweetheartiga kokku. 19-aastaselt läksime ülikooli Tartus, 20-aastaselt sain isaks, mul on 15-aastane poeg Maru ja siis abielusime ka 20-aastaselt ja 23-aastaselt siis, kui ma tegin selle otsusega, et ma tahan lahutada ja siis ma tundsin ka, et ma mäletan, kui ma seda pärast seda otsust, ma olin selle teatavaks teinud oma naisele ja ma läksin jooksma kuhugi, siis ma tundsin seda
kergust, mis mu jalgades oli, et nüüd ma olen oma elu peremees ja selles hetkest hakkas minu mehena kasvamine. Ja siis viimane selline, ütleme, väga oluline ja märgiline moment oli 5 aastat tagasi, kui ma läksin ühe väga šefi inimesega sain kokku, kes oli selline nagu südametark, nagu ma teda nimetan. Ja ma läksin sinna tema juurde kohtumisele, olles egotsentrikust armugade tropp põhimõtteliselt. Ja ma nägin seal temaga kohtumisel, tal oli selline mõju, energeetiline mõju, et ma nägin nii sügaval ise enda sisse, et ma hakkasin ennast lõpuks armastama ja kui ma sealt välja tulin nii-öelda sellelt kohtumiselt, siis sai kogu minu teadlik elu selles mõttes uuesti alguse, et ma otsustasin, et ma olin armukaduses prii, ma armastasin ennast ja ma otsustasin, et ma hakkan tegema kõike asju, mida ma kunagi üldse olen kritiseerinud, ehk siis ma olin enem selline hinnanguline prick natuke, kõik on must valge, selline kaljukitse mõttemaailm, moraalne, amoraalne, mõtlesin, et proovin kõike asju, mida ma kunagi üldse olen kritiseerinud. See oli parim otsus ever, sellepärast, et kuigi noh, ma ei hakanud võibolla narkootikume tegema päris on ju, aga ma tundsin, et see avas mu kogu energia ja ega täna ma tänasel päeval ma raamatut ei oleks muidu kirjutanud, sellepärast, et mina olin see mees, kes keskkoolis lasi kõik klassikirjandid ühel tütarlapsel, kes musta armunud oli ära kirjutada, nii et muidu ma ei oleks kunagi parun raamatuni jõudnud. No jah, et ega see raamatu kirjutamise on ka jälle, ma arvan, kui järgmine samm, et muusik, kirjanik ja nüüd järgmine samm, et see on siukene, aga kas see esimene nii-öelda valgustumine alati mulle pakub huvi, et kas see oli, sa ütlesid, et see oli mõlemadelt 16 aastaselt, sa said oma esimese naise ja samal ajal sa said aru, et mis siis nagu elu kuidagi sinu jaoks päris, et kumb see ennem tuli? Võt hea küsimus, ma arvan, et suhe tuli enne ja siis tuli see noh, mini mõistmine nii-öelda, selline valgus tõesti pirn lõi põlema, aga see kummalise kombel ei lõpetanudki suhet, vaid pigem süvendas seda. Ja et see oli päris äge. Okei. Väga huvitav. Jaa, sest ma olen ka alati mõtlenud seda, et noh, naised saavad olla mitut sorti ja ma alati soovitan meestel ka palun valige. Et ma olen alati öelnud, et naine võib sind viia põrgusse ja samast võib sind tõsta nagu kõrgustesse. Absoluutselt. Et selles mõttes oli sul ka see suhte vastus nagu väga hea. Aga ma pean tunnistama, et hästi põnev on see, et näiteks ma olen praegu 34, aga kuni 23. eluaastani olin ma siis olnud ainult ühe naise nagu mees, ehk siis 7 aastat suhtes ja see oli tohutult ilus kogemus, sellepärast, et 2 puhast armastajat, kes on noh, nagu põhimõtteliselt süütud on ja saavad kokku ja siis hakkavad midagi looma täiesti nüüd pimedas kobades, see oli tõeliselt ilus kogemus. See oli ikka päris pikk aeg arvestades seda vanust, eks ole, et 23 aastaselt lahutada ja olla juba 7 aastat abielus, see tähendab terve no, kolmandik elu. 7 aastat koos, aga 3 aastat abielus. Jah, et aga ikkagi siis. Aga see julgus juba ka tegelikult, mis on väga nii-öelda väga-väga tervitatav, et 23-aastaselt lahutada, et paljud inimesed jäävadki nii-öelda, et noh, kus mina, et mina ei julge seda teha ja jäävadki. No ma ei saa aru sellest, et miks on vaja pikaajalist õnnetud suhet viljeleda lihtsalt sellepärast, et sa saaksid öelda, et me oleme 15 aastat koos olnud, see on olnud täielik põrgu, aga me oleme ikka vastu pidanud. Mis point sellel on? Ma olen parem aasta läbi õnnelikult, kui tundub, et me hakkame vibreerima erinevatel lainepikkustel, siis nagu täna oma partnerit aitäh sulle koos oldud aja eest ja antke teinud selle õnnistus, jääte sõpradeks õnju ja elate väga õnnelikult ja ägedalt edasi. No väga hea. No aga nüüd me hakkamegi jõudma vaikselt sinna õigesse teemasse, et teeme ühe sissejuhatava küsimuse veel, et see oli meil üks küsimus, mis meile saadeti, et ma küsiks teie mõlema käest, et Eero, mis teeb mehest mehe ja mis teeb naisest naise? Ma arvan, see on juba looduse poolt paika pandud ja mina olen seda meelt ikkagi, et mees peab olema mees ja naine, et praegusel perioodil, kus me räägime mingisugusel eluperioodil või noh, aeg on selline, et räägitakse mingist sooneutraalsusest ja lasteajas ei tohi enam öelda poiss ja tüdruk, vaid et öeldakse tema lihtsalt ja ma ei ole selle poolde. Ja, ma ei ole kuulnud küll, et asja on juba ma nii. Ma olen kuulnud, jah, et lasteajas enam poiss ja tüdruk ei tohi öelda. Et see on juba nagu Soomes või sooline diskrimineerimine. Et ma olen ikka seda meelt, et mees on ikka mees ja naine on ikka naine ja looduse poolt on see nii pandud paika. Ja kui ma enda poolt ütleksin, siis ma ütleksin ainult ühest vaatenurgast, et mees on see või noh, mehelik mees on see olemuslikult mehelik, kes haarab initsiatiivi. Haarab initsiatiivi oma elu üle, oma saatus üle, ei süüdista, ei too vabandusi, miks ta midagi teha ei saa, vaid loob neid võimalusi ja samamoodi
ta haarab initsiatiivi olles naisega koos, ehk siis ta lubab olla naisel nii-öelda see natukene passiivsem, olla kantud mehe poolt, et naine saaks tõeliselt nagu õide puhkeda. Nii nagu kuidagi lihtsustatult ütleks nii. Ja ma arvan ka, noh, et ikkagi ühiskonnas peaks olema mees ikkagi see, kes on võitleja tüüp. Ükskõik otseses või ülekantud tähenduses, ja ta peab olema ka kaitsma oma perekonda, kaitsma oma riiki selle tõttu, et kui suur hulk mehi ka lahingus langeb ja naised alles jäävad, siis see rahvus säilib. Aga kui me ajame naised sõjaväkke ja lahinguväljale viime, siis kui naised otsa saavad, siis need mehed enam seda rahvast uuesti ei sünnita ju. Et võtta jah, et ma olen ka teiega täitsa ühel nõul, et võibolla meil sellepärast see selline mõnus klapp ongi, et me mõnes mõttes näeme võibolla seda mehe ja naise olemist ja tegemist nagu ühe vaatenurgalt. Aga küsiks sellise küsimuse siis, mis on nagu, miks mind tegelikult ärgitas üldse seda esimest meesraamatut kirjutama ja miks ma asusin sellel teekonnale, kus ma praegu olen, ja ma arvan, et teie olete juba ammu seda käinud. Ma olen Eerole ütlesin ka, et kurat, kus olid kuradi 6 aastat tagasi, et ma kirjutasin esimese raamatu Minu paali, et oma väe otsingul. Kurat, sa tead seda ammu, mis asi see vägi on. Oleks ma siin siis kohad, ma poleks pidanud paalile minemagi. Oleks pidanud sinu käest küsima, aga on kuidagi läbi igal pool ajakirjanduses kõlab läbi igalt poolt mujal, et Eesti mees ei ole emotsionaalne, Eesti mees ei räägi, Eesti mees on lödipüks, Eesti mees ei tea, mida ta tahab, ja ma kuidagi hästi tugevalt hakkan selle vastu võitlema, aga mingil määral on nüüd juhtunud see asi, et näiteks ka meie etendustel, mida Margus sina käid tihti mikrofoniga publikus, ja kui sa küsid nagu meeste käest, No mis nad arvavad ükskõik mille kohta põhimõtteliselt? Jaa, et mida sa arvad või mida sa arvad selle kohta? Kõigepealt vaatakse naise otsa ja siis öeldakse, no ikka no, sama, mis tema on ju. Paraku küll. Ja kui me küsime, et mis on siis sinu arvates nii-öelda õnneliku suhte saladus või mis sina arvad, et no ikka kannatlikkus ja naist peab kogu aeg kuulama. Et miks on see nii, et arvatakse Eesti mees oli emotsionaalne või ta räägi tundeid või ta räägi üldse midagi välja, mida ta mõtleb või... Kas on mingi ajalooline, kui on meil verega mingi läbi geenide tulnud see või? No ma arvan küll, et on, jah. Et põhimõtteliselt, et Eesti ajalugu on ju selline olnud, et me oleme nii väike rahvas, et meid on praegu kusagil 900 000 eestlast ja varem meid oli veel vähem. Ja kui nüüd nii naljaga pooleks öelda, siis me oleme ju kogu aeg olnud mingit suurrahvaste okupatsioonide all. Et ma ei räägi sellest viimasest nõukogude okupatsioonist, aga enne seda juba 1000 aastat või paar 1000 aastat tagasi, et kõik on siit ju üle käinud mongolid ja tatarid ja taanlased ja rootslased ja venelased, sakslased, need käivad iga 50 aasta tagant. Ja need viikingid on küll siin käinud kõrval olevad pilditki näha. Just nimelt, jah. Ja selle tõttu Eesti mees on pidanud ju kogu aeg võitlema ja nagu Konfuutsiuski on oma sõjateoorias ju öelnud seda, et juba 2000 aastat tagasi, et tähtis ei ole mitte võita ühte lahingut ja tähtis ei ole võita isegi mitte seda sõda, tähtis on säilitada rahvus. Ja võt, see Eesti mees on sellest aru saanud, et ta ei torma nii öelda mõtetusse lahingusse ja ta ka elus ei käitu nii spontaanselt, noh, nagu ütleme, lõunama rahvad. Ütlevad kohe välja, kohe reageerivad, kohe emotsioneerivad. Eesti mees hoiab ennast tagasi, sest ta ei tea, mis sellele lahingule võib järgneda, eks ole. Ja selle tõttu selline emotsionaalne kaane all oma emotsioonide hoidmine, see kandub ka tahes tahtmata üle. Seda see omavahelisse suhtlemisse, suhtlemisse naistega ja mis seal salataga suhtlemisse võibolla siis ka voodielus. Aga ma lisaksin sinna selle, et minu mõelest see on kollektiivne psühoos. Kui rääkida meedias jubedad sellest, et Eesti mees ei ole seda ja toda, siis on samamoodi nagu sa enda naisel igapäev ütleks, et kuule, et sa ei ole ikka piisavalt ilus, ära kanna seda kleiti, sa ei ole piisavalt andekas, et seda teha, sisendage kollektiivselt hoidke oma rahvast, öelge, et Eesti mees on vägev, kõva potentsiaaliga ja ise kui ta ei ole oma potentsiaali veel siiani täitnud, siis ta suudab seda, sest ta on kuradi fucking vägev tuua välja, et näed, Aerospreet, Jesper Parve, sellised eeskujusid tuua.
on ju, et see on see positiivse manipulatsiooni või positiivse sisenduse teema, et kui sa kellegile kinnitad, milline on ta potentsiaal, et ta on milleski andekas ja nii edasi, siis sa tõstad teda, noh, vibratsiooni või siis energeetiliselt või kuidas iganes nimetada, siis sa tunnustad teda ja see tõttu ta hakkab ka tegutsema nii, nagu ta olekski selline väekas ja potentsiaalikas. Ma ei saa aru sellest, miks meedia kogu aeg nagu halab ja miks inimeste mentaliteet on see, et Eesti mehed ei ole voodis piisavalt head, Eesti mehed ei ole seal piisavalt head, Eesti naised ei ole seal. On! Meil on maailma kõige ilusamad naised, meil on väga šefid mehed, kes on võibolla just see tõttu, et miljon rahvast on siit üle käinud, on ju, nagu umbrohi, nad lihtsalt ei hävine ja kõige paremas mõttes. Jaa, et ja muideks see, mida sa rääkisid ka seal, et see kollektiivne alateadus, millest Eero rääkis ka, et see on tegelikult täitsa tõestatud, et see asi on olemas, et see läbi DNA antaksegi tegelikult edasi, nii ta järjest edasi, edasi, edasi. Ja just siukene, nagu sa rääkisid, see metsavendade elu ja selline alalhoidlikkus, et ega see on ka meie veres. Aga eks me jah, mõnes mõttes, nüüd on juba uus maailm, on ju, et me peame seda natuke ära lõhkuma. Aga kindlasti seal, ma arvan, sellel tagasihoidlikusel ja miks öeldakse, et Eesti mees pole emotsionaalne, et seal on ka, see on üks põhjus, aga eks seal on ka, nagu Margus ütles, et see siukene, et kogu korrutatakse veel seda, ka meedias ja siis on veel siukene kolmas osa veel seal, et ma arvan, et eks iga väike osa on seal ka, ma arvan, nii-öelda iga naabrinaisel. Ma ei räägi nüüd naistest, kes teie kuulate. No nii, mis see naabrinaine teeb? ei, ma ei räägi nüüd nendest naistest, kes oma naabrinaisest räägid praegu või? No ma ei räägi oma naisest ka praegu. Nüüd. Ma räägin võibolla, kes elab seal kaugemal ja ma ei räägi ka teist kallid kuulat, kes teie kuulate, aga ma arvan, et teil on lihtsalt endal mõni tuttav, kes on kunagi sellist asja teinud. Et ütleme, et see sama naabrinaine siis tuleb mingil õhtul koju ja näeb, et tema mees on täna kuidagi tujust ära. Pikutab seal diivanis, kõik on nagu tavaliselt, aga seekord ta tunneb, et midagi on nagu paigast ära. Ja naistel on hästi intuitsioon, naised usaldage seda, 95% panete pihta. Ja kui see naisterahvas tuleb koju ja läheb oma mehe juurde, tahab teada, et mis siis on. Et lähebki küsib siis, et kallis räägi mulle, mida sa tunned, kuidas sul läheb, ole emotsionaalne, räägi oma tunnetest, näita, mis su elus toimub. Ja siis see mees tavaliselt vaatab nagu, et okei, okay, et huvitav, et kas see on nüüd see trikiga küsimus või tahab ta nagu päriselt teada. Ja siis vaatab nagu, et aha, okei, okay, et vist täna tahab päriselt teada. Ja siis Eesti mees on emotsionaalne, et okei, okay, täna ma räägin siis, mis mu elus toimub. Ja siis ta räägib, ta avab ennast kõik. Ja ütleb, et tead, tegelikult ma olen võibolla oma tööst väsinud, ma olen, tahaks natukene puhata, ma tahaks lihtsalt, et mind rahule jäetaks. Ja tihti peale juhtub siis see, et see naabrinaine, ta nagu kuuleb, aga ta ei kuula. Ja siis, kui see mees on lõpetanud oma emotsionaalse nii-öelda puhangu, siis alustab tema, jah, aga. Ja aga on muideks alati see sõna, mis kustutab kõik eelneva räägitu. Te võite kodus vahest proovida seda aga asja. Ja siis see naabrin alustab, jah, aga sellepärast, et sa väsind oled, need lapsed, kes meil on, need on meie ühised lapsed, ka minagi täpselt samamoodi tööl, ka mina tahaks vahest puhata, ka mina tahaks prannadega minna kuskile. Ja siis see mees on alati, et kurat küll, ma tahaks pidanud arvama, see oli kuradi trikiga küsimus jälle. Ja siis tulebki see mängu see, mis Eero rääkis, see alaloidlikus ja õppimine, see, et ei ole mõtet minna lahingusse, mida sa tead, mis on ette kaotatud. Et ma arvan, et mehed nagu mõnes mõttes, me oleme ikkagi me oleme õppimisvõimelised. Ja me võime kohe siin samas väikse küsitluse teha selle meie meeste, kes istuvad siin laua taga emotsionaalsuse kohta. Näiteks, Margus, millal sa viimati nutsid? Ma arvan, et ma nutsin viimati septembrikuus, sellepärast, et mu poeg elab juba 5 aastat välismaal ja siis ta tuleb alati suveks korraks Eestisse, ütleme kuuks pooleteistkümneks ja siis kui ma septembrist uuesti lennuki või noh, lennujaama viisin lennuki peale, siis see tegi mind küll päris kurvaks. Tulid pisarad silma ja? Tulid küll, jah. Jaa, ma saan sellest aru. Mul ka tütar elab Berliinis ja kohtume ka võibolla 3 korda aastas ja siis on tõesti väga kurb on, kui ta jälle ära läheb. Aga Jesper, millal sa viimati nutsid? Huvitav, ma arvan, see on just vastupidiselt, nagu teil on siukene lahkumisrõõm või nii. Lahkumiskurbus, mul oli nagu saabumiskurbus. Nii, räägi. Et ma arvan, kui mu teine poeg sündis, et meil oli siukene hästi pikke raske sünnitus, aga siis kui ma lõpuks sain poja omale käte peale, et siis hakkas nagu noh, jõgi voolama, et see oli selline hetk. See on jah, aga miks sa nutsid siis? Miks ma nutsin? Kohta, mina pidin teie käest küsima. Asja, mis... No aga arutame nüüd emotsionaalsust. Ma arvan, et see oli me ei teagi, mis see täpne tunne on. No ei rõõm, teagi, ei mingi segatud millegi asjana. No. Ja mida see näitab? Mees ei tea, eks ole, mille pärast ta nuttis, aga nuttis.
Aga see näitabki ju seda, et tegelikult on tegemist puhta emotsiooniga. Et järelikult Eesti mehed ikkagi on küll emotsioon. Ja. Emotsionaalsed. Aga sa enne ma küsiks seda, et sa enne kuidagi mulle ei kõrva, et sa mainisid, et Eesti mees, et ta ei ole emotsionaalne nii-öelda suhtes ja see kandub üle ka voodi ellu. Et mida sa selle jälle mõtlesid? Et... Jaa, ma olen kuulnud seda. On sul seda. Kogemusi Eesti meestega? Või... Ei, mul endal ei ole Eesti meestega voodi kogemusi. Ega ka teistest rahvustest meestega ei ole voodi kogemusi. See on küsimus, mõtlesin kas. Ei, seda mitte. Aga ma olen kuulnud, et mõned sellised daamid, noh, kelle soontes voolab muud verd, ütleme sellist temperamentsemat verd kui eestlanna veri üksinda. Nemad on küll kurtnud seda, et Eesti mees teeb voodis liiga vähe häält. Aga kas siis, ja, ma ei tea, kas siis naised nagu kohe kootavad, et mees hästi häält teeks ja oleks niisugune kirjeldaks ja teeks looma hääli ja... No võib olla, jah. Või Margus, ma ei tea. Ei, no, ütleme nii, et mitte kõik naised ei oota seda, et mees annaks hästi palju tagasi. Et mina olen väga emotsionaalne voodis, et kui mul on hea nagu naisega, siis mõtlen, jah, täpselt nii. Lihtsalt mingi paar aastat tagasi oli mul nii, et olimegi kolmandal teidil, jõudsime minu juurde, action hakkas käima, mina andsin tagasi, et jah, täpselt nii, mul on väga hea. Chick lihtsalt ütles mulle, ole vait! Ütleme nii, et kui veri ei oleks valgunud tollel hetkel kuhugi mujale, siis ma oleksin võinud seda südamesse võtta, aga ütleme, et inspiratsiooni võttis hetkeks alla küll, aga ma panin silmad kinni ja kui ütlesin, et Liis Tämsalu kõik see korda. Siuke saladus tuli välja. Mis sina naerad siin, Eero? Las ma arvan, keda sina ette kujutad, kui sul inspiratsioon kaab ära, paned silmad kinni? Las ma arvan. Alma. Ja, õnne 13. kedagi. Ei, aga mul on olnud täiesti vastupidine kogemus. No nii. No. Mitte ei öeldud, et ole vait, vaid oli selline juhus, aga see oli muidugi ammu juba. No, kõik sul seksi looda muidugi juba ammu. No on muidugi, no selles heas ja kõik jääbki minevikku. Kõik selline aktiivsem elu jääb ju sinna kusagile. Aga mul oli siuke lugu, et olime nii-öelda action case, eks ole? Juba niimoodi. Sa näitad nii, aeglaselt nii või oli nagu... Ei, praegu ma rääksin suusatamisest. Okay. Sõnaga juba pool tundi kusagil niimoodi. Wow. No, enda arvates kõik nagu läheb õiges suunas ja siis naine järsku ütleb niimoodi, et räägi muuga. Mitte sellise häälega muidugi, et räägi muuga. Räägi muuga. Ma küsin siis, et mis ma suga räägin? Räägi, mis teed? Ta ei saanud lihtsalt aru, mida Eero teeb. No. Sa olid pool tundi nagu sakerdanud, aga ta ei saanud aru, et mis toimub. No. Et Eero ütle ka, et mis teed, et ma hakkan siis teesklema. No tõenäoliselt. Kui see ja, no ma hakkasin siis ääri-veeri seletama, eks ole. Ise mõtlen, et mis sõnadega ma siis nüüd seletan seda. Ja siis ütlen niimoodi, et no... Ma armatsen sinuga. Jumal, no räägi ikka õigete sõnadega. Ma küsin siis, no mis need õiged sõnad siis on? Räägi ikka roppude sõnadega. No siis mul oli küll selline tunne, et ausalt öelda, et nagu viimasel naistepäeval, kui ma viisin oma kolleegidele kimpukese neid tulpe, panid veeklaasi selle tulbi pead 2 minutiga kukkusid seda ja bum! Alla. Ja, aga sa pead tunnistama, Eero, on ja, et kui need hetked voodis nagu juhtuvad, siis nad on lihtsalt nii humoorikalt armsad, et tegelikult sellest mingit suurt traumat ei jää, nagu ka minul, et mul oli selle tütarlaps, kes mul ole vait, ütles pärast päris palju pulli, nagu pärast, et see on lihtsalt elu on äge. Aga see on see emotsionaalsus, et järelikult ikkagi oodatakse Eesti meelt, et Eesti mees väljendaks ennast voodis häälekalt, et kas ta siis räägiks või häälitseks või mis iganes. Okei, siit siis üleskutse meestele, proovige, et proovige, teeme siis jaanuarikuu, et voodis rohkem häält teha, vaadake, mis tagasi seda kodus on. Et... Ja lükka kaudio nuppu nagu 3 pügalat rohkem peale. Keerake peale kõvasti, jah. Ja et siis naised võite tagasi te anda, et kuidas oli siis, et kas mõjus positiivselt või mõjus nagu negatiivselt. Jaa, kirjutage meile... Ja, enda kogemusest. Aga võite see GoPro kaamera ka käima panna. No ja, Eerol on siis omad igasugused huvitavad hobid, et sellest võite Eerole kirjutada Messengeris ja Facebooki. Eraviisiliselt, jah. Me ei taha teiste voodi jällu piiluda. See on puhtal uuringu eesmärkidel puhtal. Muidugi, jah. Aga kui siis me juba rääkisime sellest, et mida siis nagu naised võib ootavad nagu meestelt rohkem, aga
mida mehed, kui me räägime täna siis natuke võibolla seda laiemalt, et mida mehed tahavad, et mida näiteks teie arvates mehed või mida teie ootate naiselt või suhtelt, ütleme siis? Või mis on selline asi, mis nagu peaks naisele olemas olema või mis teeb teile tuju kõige paremaks või teie olemise kõige mõnuseks? Mis on see naise juures? See ei ole mingi tegevus, see võib olla, kuidas ta hommikul nõusid peseb või kuidas mina, ta... Mina tean, et mina otsin alati naises seda naiselikku soojust, avatust, armsust, seda, et naine tiivustab meest ja mees omakorda pakub naisel seda turvatunnet, et siis on kuidagi hästi ilusas sümbioosis see energiavahetus, et mulle tohutult meeldib, kui naine on selline õrn, hell, see ei tähenda, et ta ei võta sõna või ta ei ole väga intelligentne või vaimselt võimekas, aga lihtsalt, et ta oskab kuidagi naiselikku võlude arsenali kasutades teha nii, et mees tunneb ennast nagu viimase leveli lõpuboss, tõstab meest, mehel läheb kõik mega hästi, mees omakorda hindab seda jumal annat enda kõrval nii ägedalt, et ta nagu igati kannab seda naist nagu kätel. Ah, hea küsimus Margusele siit, ma võtsin, aga kas see naine peaks kõike seda tehes olema siis nagu siuke konkreetselt täielikult aus või kasutama erool on väga hea väljend selle kohta, kuidas see oli, et Reguleeritud ausus. Jah, reguleeritud ausus. Aga mina olen täiesti selle totaalse aususe poolt, et ma ei arva, et nüüd nagu kõike konkreetselt peab rääkima, aga näiteks kui peaks juhtuma mingi kummaline asi suhtes, et näiteks mina olen kellegaga koos ja tema armub kõrvaliselt kellegisse ära või mina, siis minu mõelest on see tohutult ilus, annab võimaluse arenemiseks, kui ma ütlen oma partnerile, ma armastan sind, ma tahan sinuga olla, mul juhtus selline asi, et tekis atraktsioon ka väljapool, aga ma ei kavatse midagi selles suhtes ette võtta, et see on minu mõelest tohutult ilus, sest me oleme kõik inimesed, me oleme väga inimlikud, väga haavatavad ja nii-öelda kalduvad, me oleme nagu väike lill, mis seal tuule iligajas natuke liigub, et mina armastan seda piinlikku teravat ausust. On jah, ei mõtle just, et kui mees näeb või tähendab naine näeb mehe puhul mingit asja, mis talle ei meeldi, kas ta peaks ütlema, et kurat, no palun loe neid raamatuid natuke rohkem. Ei, aga seal on ju nii suur potentsiaal, oletame, et mees on, noh, never ei korista nagu. No kõige suurem nagu Neandertal kodus, kes olla võib, siis on vahe, kas naine hakkab nagu soogima, kuule Toomas, tõmba need sokid üks kord nagu pesumasinasse, kui sa oled elast ära võtad. Või siis naine ütleb, et sa oled oma sokid mitmel korral jätnud välja ja see teeb mind natukene kurvaks hetkel, et mis sa arvad, kas sa saaksid minu jaoks teha seda, et sa järgmine kord, kui sa oma riidad sellest ära võtad, tahaksid need pesu panna, siis sa mitte ei jätaks neid sinna voodikõrvale või kööki või kuhugi vedelema, vaid paneks need otse pesumasinasse. See teeks mind väga õnnelikuks, mis sa arvad, kas sa saad seda mulle teha. Ja mees näeb võimalust, jess, mu naine ütleb, et ta on siis õnnelik, ta vaima teen ära. Oh, nii lihtne. Väga hea, siit teemegi üleskutse naistele, kui mehed pidid voodis rohkem häält tegema, et proovige jaanuari kuus siis meestega rääkida sellisel viisil. Näiteks. Kolmeosaline mina sõnum, kui ära unustada, kuidas rääkida mehega. Kolmeosaline mina sõnum. Objektiivne kirjeldus, mis hetkel on, siis see, kuidas sa teid tundma paneb ja see soovitud eesmärgi kirjeldus, ja mis teid siis õnnelikuks teeb. Mees on harjunud probleeme ja ütleme asju väljakutseid lahendama. Ta näeb hästi lihtsalt moodust. Naine ütles mulle nii ausalt, ma teen ära. Yeah. Oh, super. Eero. No mis puudutab seda reguleeritud ausust, siis ma ei mõtle selle all mitte seda, et ma pean varjama ja valetama, sest kui ma lihtsalt, kui mul on mingi teine suhe ja ma petan oma nais, siis see on juba petmine ja see on aususest väga kaugel, eks ole, see ei ole reguleeritud ausus. Reguleeritud ausus on pigem see, et igalahe hetkel ei maksa kõike tõde otse ütelda. Et pigem ma kaitsen sellega ju oma kaaslast. Sa oled nagu empaatiline. Jaa, no võtame selle sama näite näiteks, et tihti peale ju, kui seks on lõppenud, eks ole, siis naine küsib, hakkad juba nagu magama jääma umbes seda tasapisi ja siis naine järsku küsib, aga millest sa mõtled? Ärkad üles sa mõtled, aga millest ma mõtlesin? Ja siis järsku tunned, et ma ei saa talle seda praegu öelda, millest ma mõtlesin, sest siis ta solvub selle peale, eks ole. Ja mis sa ütled siis sellisel juhul? No ütlen talle, no sinu peale kallis, et jääme nüüd tuttu, eks ole. Aga millest sa tegelikult mõtled? No, aga millest ma mõtlesin näiteks tegelikult? Ma mõtlesin selle peale, et homme on pühapäev, eks ole, ja ma olen alati
juba naisele ammu lubanud seda, et kui vaba päev tuleb, et siis ma võtan seal teiselt poolt seda kraavi, võtan selle võsa natukene madalamaks või võtan selle täitsa maha. Ja 3 minutit ja 42 sekundit pärast suurepärast seksi mõtlen ma selle peale, et kas mul seal garaažis on seda saeketi õli ikka piisavalt palju või ma pean kohe hommikul minema pensukas seda juurde võtma. Aga ma ei saa ju naisele vastata sellele küsimusele, et millest sa kallis mõtled, et ma mõtlen saeketi õlist, kui tema ootab seda vastust, et ma mõtlen sinu peale. Aga sellel hetkel ma tõesti mõtlesin järgmise päeva peale. See on nagu valge vale lihtsalt. See on see reguleeritud ausus, et kõike asju pole vaja öelda. Ehkki see oleks siis aus vastus. Ei, okei, nii aus ei tahaks minagi olla. Mis tahaks proovima isegi täitsa ühe korra? Ma arvan, ma proovin selle ära. Nüüd, kui see saade on unustatud juba, ma arvaks poole aasta pärast, et nagu ütelda, et see aus. Ja reguleeritud aususe alla käib kas või see, et kui ka sinu, ütleme, uus suhe või hakkab küsima sinu käest, et kuule, räägi mulle oma eelmistest naistest, kui palju sul naisi on olnud või mis iganes. Ai, sa oled mul teine, umbes niimoodi. Aga mida sa vastad sel juhul? Mina olen alati vastanud, et see ei puutu üldse meie suhtesse praegu või meie suhtlusesse, et jaa, see ei oma tähtsust. See ei oma tähtsust, jah. Selle tõttu, et huvi pärast tihti peale tahetakse kuulda, aga siis kui hakkad rääkima, siis saad aru, tajud seda, et kuidas see tegelikult puudutab või haavab. Ehkki seda minevikku ei saa enam muuta ja seda suhet ju ka enam ei ole ja mingi petmisega ka tegemist ei ole, aga isegi see teadmine juba puudutab sinu uut suhet ja selle tema säilitamiseks ei ole vaja seda rääkida. Just, sest partner hakkab ette kujutama muidu sind kõigi nende kolme naisega, kellega selle elu jooksul olnud. Hakkab ennast samastama, hakkab ennast võrdlema nii edasi. Ehkki ühelt poolt ta tahab siis, et meie vahel oleks kõik aus ja räägime kõik ära. Reguleeritud ausus tähendabki seda, et valige, mida te üldse räägite. See on lihtsalt tarkus, see on kogemus. Ja. Tarkus ja kogemus, jah. Jah, väga hea mõte. Aga mis teid naiste juures kõige rohkem ärrita? Mis on? Või me, ma ütleks, me ei saa muidu kõiki teisti meeste eest rääkida, aga siuke üldiselt, et jah, aga võtke ma, nüüd. Ma võin öelda, et mis mind ei ärrita küll, aga naised räägivad kõigest hästi üldiselt või noh, kuidas ma ütlen, hästi detailselt just. Nad suudavad rääkida nagu mingist asjast, mida mina suudaks kokku võtta nagu kahe lausega, nad suudavad rääkida 20 minutit. Ehk siis ma ise olen vahel hoogu kaasa andnud, et kui naine hakkab väga pikalt millestki rääkima, ma saan aru, et ta jõuab sinna alles 15 minuti pärast, siis ma ütlen, et aga ole nii hea, et võta see nagu lühikirjeldus kokku, et siis ma saan nagu kiiremini teada ja mõistan siin paremini. Eero, on mõni siuke, võibolla ärritab on kui kõige, ei ole võige õige sõna, aga võibolla mis natukene paneb vahest mõtlema, et huvitav, miks see nüüd küll nii? Naised tahavad ise seda, et miks mehed ei räägi, et mehed ei räägi eriti palju, eks ole. Aga samal ajal ju naised ise ka ei räägi. Nad ei räägi seda, mida mis nad tahavad. Mis naisi sina kohanud oled? Ja, nad räägivad, nii. Aga nad räägivad palju, aga nad ei räägi, mida nad mõtlevad. Aga mis oluline? Ja siis, kui nad midagi tahavad, siis nad ei ütle seda, et nad seda tahavad. Nad tahavad seda, et me selle ära arvaksime ja siis pakuksime neile seda. Ja see on kõige raskem. Me peame kogu aeg nagu läbi vihjete välja lugema seda, mis ta soovid siis tegelikult naine on. Naine põhimõtteliselt soovib, et mees oleks ka selgelt nägijast naine. Ja, just nimelt. Ja, sest meil oli vist ühel vestlusõhtulgi, Margus, sina vist küsisid, et mis on õnneliku suhte saladus. Ja üks naiste rahvas ütles, et mina tahan kindlasti vastata, ütles, et mees peab ära arvama seda, mida ma tahan ja siis pakkuma mulle seda. No just, jah. ja see on väga, väga reaalne ootus, on ju. Et võibolla jah, et siis väike mõte, jah, et mind ka võibolla natukene häirib või noh, selline asi just jah, et ma arvan, meie suhted oleks nagu, see oleks üks asi, mida naised saaks teha natukene paremini, et just seda, et nad ütleksid seda, mida nad mõtlevad. Iga tahes. Et meie meestena oleme nagu omavahelises suhtlemisarjunud sellise otsekohesusega. Jah, pigem jah. Ja kui tahate mehelt midagi teada, siis lihtsalt küsige.
Ja. Mees ju räägib alati seda, mida ta mõtleb peaasjalikult. Kui ta ei taha teid just samal õhtul klubist voodisse viia või ei ole see Liis Haaveli tüüpi mees, kes tahab teid vanaema maja välja petta. Sest mehed oma vahelises suhtlemises, kui on meeste kogukond või seltskond, olgu see siis ütleme spordimeeskond või olgu see siis sõjavägi või olgu see töökeskond, kus on enamuses mehed, suhtlevad küllaltki otse. Teeme seda ära jama, see on loll jut, mis sa räägid praegu, teeme teist moodi. Aga naised ei räägi nii otse. Oma vahel. Ka töökeskkonnas ma olen aru saad, nad kogu aeg nad positsioneerivad ennast, nad kogu aeg uurivad seda, et vaata see, kuule, mis see Maimu ütles Leili kohta, et ta oli Astra käest kuulnud, et Riina oli öelnud Liisule seda, eks ole. Ja siis nad positsioneerivad, aga kuidas siis minusse selles viisikus või kuusikus suheldakse, eks ole. Siis nad räägivad neid jutte kogu aeg edasi ja nad tahavad teada siis, et kus tema siis selles struktuuris paikneb. Aga mehed ei, on ka mehi muidugi sellised, kes intrigeerivad ja kogu aeg räägivad edasi ja kuidagi vihjetega suhtlevad ja annavad mõista midagi, aga üldiselt mehe loomuses on ikkagi see otse ütlemine, kui sa kurat aru ei saa, tead, hakkad väga kobisema, siis panaks asi paika teistmoodi ja kord majas jälle. Kui naine nii vihjetega teeb, siis see on nagu isegi nagu natuke armas või kift, aga kui mees seda teeb, siis on küll selline tunne, et kuule, lõpeta ära olemast selline mööb. Jah. Ja selle tõttu, noh, mehed ootavad ka naiselt, et naine ütleks neile siis, mida nad soovivad ja me ma ütlen, ma tooks ka ühe näite lihtsalt, et mees on hommikul unustanud prügikasti välja viia, siis ta tuleb koju ja sellasemal, et naine võiks öelda, et Tibu, et sa unustasid hommikul prügikasti välja viia, et ole hea, vii praegu välja. Siis naine tuleb nagu ukse peale vastu, siis keerutab sõrmi ja, näh, Tibu, unustasid midagi ära väh. Ja. Mees peab mõtlema kõigi need asjade peale, et kas täna pulma aastapäev, mingi muu asi ja nii edasi, et need vihjad on niga, noh, need on giftid, aga need on vahel siuke peavalu. Ja minu jaoks võib-olla kõige sellisem heas mõttes lemmikum on selline, et kui sa, noh, vahest ikka tahad poistega kuskile minna või midagi teha ja võib-olla kõige sobivam aeg just pere mõttes, siis küsid nagu naise käest, et kuule, et ma lähen, et on see okei ja siis kui tuleb mine. aga noh, tead, see, ma arvan, see on siuke läbi aastate juba suhte nagu tarkus ka, et ega neid naisi, jah, et noh, nii palju kui mina olen aru saanud, et rohkem peaks nagu õppima lugema, kui need nagu nii palju otse kuulama. Aga ilusest eks me võib-olla siis oleme nagu keskel tuleme kokku, et me üritame siis paremini lugeda ja siis võib-olla naised siis me peame ikka need selged nägijad olema. Ikka peab natuke olema, jah. Margus, sa kirjutama raamatus ka arhetüüpidest erinevatest. Meeste puhul on siis tuntumad kuningas, maag, sõjamees, armastaja. Või poisike või noh. Ja, et see oli ka ühe meie vaataja küsimus, et millisena sa nendest kõige rohkem samastud või kellena sa kõige rohkem ennast võibolla tunned endast neljast? Ma tunnen, mina isiklikult tunnen ennast nagu kameelion, ehk siis ma suudan olla üheaegselt nii intuitiivne kui ratsionaalne, et ütleme, kui ma teen muusika, et kui ma loon midagi, siis ma olen hästi selline vastuvõitlik, ego kaob ära, on ju lihtsalt kuidagi kulged intuitiivselt ja haarad mingit lainepikkust ja teisel hetkel, kui sul on vaja äri ajada või teha noh, finantsotsuseid või mingeid, mis iganes ratsionaalsemaid otsuseid, siis sa vajutad lihtsalt selle nuppu sisse. Ja minu mõelest see väljendub väga hästi ka arhetüüpides, et voodis suudan ma olla see noor jumal või vähemalt püüan seda, on ju, siis ühiskonnas ma proovin anda oma panuse, et jätta see maailm maha kuidagi ilusamana ja parema paigana kui siis enne seda, kui ma siia saabusin. Ja samas naisega suhtus püüan ma alati teha nii, et naine tunneks ennast kätel kantuna, et tal on, ta võib mehe peale kindel olla, mehe sõna, selgroog on õiges kohas ja teisest küljest ma olen maailma kõige giftimam vahel olla siin loominguline spontaanne poisike just kui, kes nagu lustib ja naudib elu ja kogeb seda müstilist elutantsu. Okei, et siis mõnes mõttes sa oled nagu lahti häkkinud selle küsimus, et mida naised siis tahavad tegelikult, et nagu sa oled ise ka rääkinud, et naine tahab erinevaid mehi. Jah, ma enda raamatus jah väidan seda, et naine vajab pikaajaliselt õnnelik olemiseks 10 meest. Aga eelistatult oleks kõik need ühes isikus. Ehk siis, mida rikkam on mees sisemiselt, mida sügavam, mida
rohkem enda küljes avastanud seda, seda vahvama naisel tema kõrval olla, et, et seks ei oleks ainult laupäeviti ja, ja mingit rutiini ja asja ei tuleks. Sa minu peal näitsid ei tea küll. Kuigi jah, ma tundub küll, et, et, et Eestis nagu kuidagi, et see laupäev on jäänud nagu ikkagi seksipäevaks. On või? Ma ütlen pere inimesed. Tunnen kaasa pere inimestele. Tundub, noh, siin naabrid, kes me oleme nende pealt olen jäänud, et siin on alati saun sees laupäev. Et sa alati vaatad neid binokli kaknast, ma saan aru. Jah, jah. Eero, kui ma ütlen, et neli nime uuesti, kuningas, sõjamees, maag, armastaja, kellena sa ennast tunned kõige rohkem võibolla samastuvat nendest? Muide, Eero nimi tuleb, eks ole, see on Soome nimi ja see on siis Skandinaavia või tuletis Eerikust. Aga Eerik nii-öelda muinas keeles tähendab otse tõlkis alati kuningas. See oli ühes nimede raamatus oli see sees. See. Ma ei tea ka, miks see nii on, aga see on mulle meelde jäänud. Aga see on kogematuse nimi või siis ongi kuninga? Ei, kogemata, mitte kogemata. Vanaema valis mulle selle nime ja tema valis selle seitsme venna raamatu järgi. Hmm. Et seal oli kõige noorem, kõige lollim oli Eero. Võt see on enesiroonia. Okei, okay. Et sa tunned nagu kõige rohkem ennast samastuvad siis nii-öelda siit listist võibolla kuningaga. Et, et... see on nagu heas mõttes, ma ei mõtlenud. Jaa, võibolla küll. Ei, ma ei arva, et ma olen mingi võimuahne või tahaks valitseda väga. Sa võid vahel aega tuleb ette ka õiglaseid kuningaid, need, kes ei ole võimuahnusest, vaid puhtas missioonitundest kuningad. Mulle tuleb, et Eero on üks siuke. Ütleme, mida ma võibolla kuninglik kui see all silmas pean, on eneseväärikus kindlasti ja see on mulle elus küll oluline, aga vaata, kuna ma olen näitleja ja siis elujooksul oled suutnud igasuguseid rolle mängida, ju, eks ole, siis ma püüan kuidagi niimoodi elada, et ma elus enam rolle ei mängi. Et, kas sa suudad seda, minu arust see on... Ei, no mingeid rolle peab ikka mängima, kui sa lähed kusagile seltskonda või kui sa lähed kusagile vastuvõtule, seal on mingid reeglid ja rituaalid, etikett ja siis sa võtad ka mingisuguse hoiaku ju, ja see on ka väike rollimäng, eks ole, või sa esindad kedagi institutsiooni või midagi või eks ole selline asi, ütleme selline rollimäng, aga näiteks suhetes naistega ma püüan vältida selliseid rollimänge. Et filtreid ei ole vaja, mida siire mehed on, sa oled seda paremini seda tegelikult mõjud. Ja ma püüan siis siira mehena täita kõiki neid ootusi, aga et ma ei võta endale abiks, ma enam rolli ei võta, ma püüan see siis ise enesest nagu olla või nii, et teatrit ju sellepärast tehaksegi, mitte sellepärast, et näitlejad ole nii edevad, et nad ei suuda ilma lavata elada või tahavad kogu aeg näidata ennast, vaata mind, eks ole. Ega nad ainult edevuses sinna lavale ei vaid lähe. Nad peegeldavad ühiskonda tagasi mingit. See on üks teatri funktsioon, rääkida olulistel teemadel, rääkida inimhinge sügavustest ja nii edasi. Erinevad isiksuse tüüpe presenteerida, ainu. Et noh, nagu ma olenki öelnud, et teater asub kiriku ja hullumaja vahel, eks ole, et need, kes päris tahavad küll uskuda millessegi, aga mitte nii palju, et käia kirikus, need lähevad teatrisse ja need, kes tunnevad, et nad vajavad psühholoogilist abi, aga mitte nii palju, et minna hullumaja, need lähevad ka teatrisse. Ja teatrist nad saavad mõlemad pooled kätte, nad saavad usu, nad saavad selle aja, et ise enda üle järele mõelda, nad saavad samastuda ja nad lähevad teatri head tükki vaadates puhastanult sealt minema, eks ole. Ja näitlejad on samamoodi sellised inimesed, kes mängides ja analüüsides neid erinevaid rolle ja lavastajana analüüsides erinevaid rolle, püüab tegelikult inimeses aru saada, aga kuna me kõik oleme parajal määral egoistid, siis see tegelikult suundub selleni, et ma teen seda kõike selle pärast ja uurin kõiki teisi inimesi, milline inimese võib olla ainult selle eesmärgiga, et ise endast paremini aru saada, et kui mina satun
raskematesse või kergematesse psühholoogilistesse situatsioonidesse, et ma siis oskaksin seal käituda, et ma suudaks seal ka siis ennast analüüsida ja teha õigeid otsuseid psühholoogiliselt enda suhtes, teiste suhtes, ja nii me õpime ennast tundma, et vähemalt surra targana. No, see on väga hea. Ja enne surma umbes aimata, kes ma tegelikult olen olnud. Mm. väga hästi lahti seletatud. Ma tahaks nüüd siin küsida veel paar küsimust. Üks nendest oleks, mis ma arvan, on naistele läbi aegade võibolla kõige rohkem sellist arusaamatust ja võibolla natuke valet vaatamist või kuidagi põhjustanud, et kas meestele või alustamis kas või teist, et kas meestele on tähtsam, et naine oleks ilus ja armas või et oleks seksikas ja oleks ilge püss. Kas seal vahel on mingi vahe? Või ilus ja armas naine muutub minu jaoks alati püssiks, sellepärast et oma sellise soojuse ja helluse ja noh, sellise kiirgusega ta juba ongi see püss. Teises küljes sa võid vaadata sellist raami, et noh, nagu kõik peaks kohe toimima, aga vaatada, et noh, resting bitch face on peal ja külm energia on kinnine energia, siis nagu, et noh, puhka jalga ja liigun rahulikult edasi. Ma võtan just jah, praegusel interneti ajastul ja just kõik see Instagram ja Facebook, mis on teinud, on ju, et kuidas üritatakse ühtepidi ennast pildistada ja teispidi, et kas ma ikka olen ilus ja kas ma olen hea, ja muideks see on ka noortele tüdrukutele, see on nagu päris õudne juba vaadata, mis vanuses nagu üritatakse kõige selle asjaga kaasas käia. Ja millist eeskuju nendele tegelikult näidatakse, nii et see ei ole ju tegelikult nagu mingi jöö. Ja et mul tundub, et nagu meeste käest kunagi olegi nagu küsitud, et kuule, et kas teile üldse nagu meeldib see või on see äge, et mis nagu päriselt tegelikult või mida tegelikult meestele või mida mehed tahavad või mis on see, mis naise puhul oluline, mis paneb südame nagu põksuma päriselt, mitte see, et sa saad lihtsalt võib-olla nagu ühe korra kuskil hotellis magada. Ei, no ma arvan, et ilus ja armas, eks ole, need on ka erinevad mõisted. Ma mõtlen, et kas see üldse, ütleme, et armas ja seksikas, kas seal on üldse vahe sees või ei ole? Noh, ütleme, kui me vaatame seda siin väljapoolt sisse poole, siis on vahe sees. Et me kõigepealt näeme, noh, täiesti võõrast naist, et ta on maru seksikas ja ta ennast ka seksikana välja näitab, eks ole, käitub kõik seda siin, nagu püss, nagu sa ütled, eks ole. Et see on väljapoolt vaadatuna. Aga ja ta ei pruugi sellel hetkel mulle näiteks üldse seksikas olla. Ma saan aru, et ta vastab... Välised kriteeriumid võiksid just kui seda... Ta vastab nendele kriteeriumitele, mida seksikaks peetakse, aga ta mulle nii ei mõju. Ja samal ajal, kui mõni naine, kes ei olegi võib olla väga suur iludus, muide iga naine on võimalik väga ilusaks teha, seda ma olen teatris näinud nende aastakümnete jooksul, ja tihti peale mõni naisnäitleja, kes elus ei ole veel kõige suurem iludus, lööb eriti laval järsku särama. Et lavailu ja eluilu on, need on erinevad. Ja sama asi, kui minu mõelest, kui mees väga ilusa naisega enda mõelest abiellub, siis võibolla 3 aasta pärast see naine tundub tal enam, et ta on kuidagi närtsinud ja ta on väsinud ja tegeleb seal lastega kogu aeg. Aga mida sina mees teed? Tõsta oma naine sinna kõrgustesse, valada komplimentidega üle, anna talle puhkus, saadada massaažid, mis saada massaažid, tee ise massaaži, on ju, ja pane oma naine enda kõrvale itsema, sest naine on mehe kõige parem visiitkaart, on õnnelik naine, on särav naine, sa tead, et see mees on rock and roll, respekt, on naine närtsinud tema kõrval, sul on naisest kahju ja mehest veel rohkem. Ja siis, kui naine muutub armsaks minu jaoks, eks ole, siis ta muutub ka kohe ilusaks ja siis ta muutub ka kohe seksikaks. Et see ilu ja seksikus tuleb sinna järele ja ta muutubki ja ta muutub ka teiste jaoks. Sõbrannad ütlevad ka, issand, sa oled särama löönud. Jumal, aitku. Aga huvitav, mina olen kuidagi täheldanud seda, et kuidagi hästi palju naisi löövad just särama, kui nad lahku lähevad oma mehest. Nad särasid siis enne abielu ka, aga kui see abielu läks selliseks depressiivseks ja psühholoogiliselt raskeks, no siis ütleme viimastel aastatel või viimasel perioodil see mõjus kindlasti naise välimusele.
niimoodi, et ta kandis kogu aeg seda psühholoogilist raskust endaga kaasas ja murekorts oli kulmude vahel, kuidagi suu läks kriipsuks ja siis kui ta sellest vabaneb, siis ta loomulikult muutub uuesti ilusaks. Jaa, see ma olen kahe tuttava puhul näinud seda, siis ma nägin neid üle aasta ajas, kus issa, mis seal juhtunud on, oh, ma läksin lahkuma, no ja näha on, et hakatakse trennis käima ja muidugi selle Margus jutu pikendus siis ka siin hea, et meestele nagu südamele ma olen ka ise üritan seda täita nii palju kui võimalik ka teistele, et mehed peaks mõtlema, et mida sa iga õhtu koju viid. Et Margus võib laval selada ägeda gitaari mängijana, lauljana, vestusõhtutel Eero laval, mina võibolla kuskil mujal, aga see, kelle sa viid pärast koju, kelle sa viid omal naisele, on ju. Kõik sõbrannad arvad, issand, sul on nii äge mees, ta on nii tore, ta teeb seda, seda. Siis ta ütleb, kurat, ma küll aru ei saa, et kodus on küll siukene. Et see on nagu meeste puhul eriti hästi tähtis, nagu sa ütlesid just, et mehed tegelikult saavad tõsta naised kõrgemale. Nagu ka vastupidi. No ja vastupidi, millest me nagu enem rääkisime ka, et... Aga minu mõelest, mida eriti tuleks tähele panna, et olles võibolla keskmisest rohkem Eesti mehena käinud väljas enda Instagrami iludustega näitekski on ju, siis või noh on juhtunud, et keegi on Instagramis väga tuntud, siis ma olen märganud seda, et ta võib olla nüüd igast poosist endast väga ilusaid pilte teha, kui sa maha istud temaga, siis on väga vähe tõenäoline see, et ta oleks võib olla sisemiselt väga rikas, et tihti peale need naised, keda teised naised nii-öelda kadestavad, et nad on nii ilusad, siis kahjuks nad kulutavad palju rohkem aega selle välise ilu peale kui sisemise rikkuse peale, ehk siis võibolla nendel ei ole nii äge huumore meel, nii lai silmaring, nad ei ole nii sügavad, nad ei ole nii haritud, no, et tegelikult naise ikkagi loob see sisemus, et pärast seksi oleks ka millestki rääkida nagu päriselt, et oleks lõbus, et oleks äge, et oleks enesiroonia, sarkasmi, huumorit, sügavust, silmaringi. See teeb ühes naisest sellise naise, keda sa tahad enda juurde koju ja kellel sa lubad ennast ära kodustada. Aga vaata, kui mees tuleb koju, eks ole, siis ta ei saa ka vabaks ennast lasta, sest ta peab olla oma naisele ja oma lastele olema isa ja naisele olema see hea mees, nagu sa ütled, et ta ei tohi tulla väsinuna ja tülpinuna koju ja et naine saaks öelda, et kodusta küll selline ei ole. Et on veel üks staadium, kus mees on üksinda ja tegelikult mehele peab andma võimaluse olla üksinda. Sest ka oma naisele ei taha viriseda, kurrad, mul on nii palju jama igasugust jura, mis mul jäleb töö juures juhtus. Ja naine on sulle söögi teinud, ta ootab sind, ta ootab koju armastavat meest, aga mitte seda, kes tuleb ja hakkab tema peal välja elama kõike seda, mida ta endas kannab. Mees peab olema ka kodus ikkagi teatud rollis, noh heas mõttes rollis ja täitma seda, mida temalt seal oodatakse. Aga mehele peab andma siis ka selles kodus või selles oma elus andma nii palju ruumi, et ta saaks olla ka üksinda, kus ta lahendab ise endas väga kõik hästi, need probleemid ära. Ta saab olla vaikselt, ta saab mõtiskleda, ta saab olla nii, nagu ta tahab ja siis teda ei torgita. Tihti peale ei anta mehele seda võimalust, et ta tuleb koju ja siis ta peab olema 100% elama pereelu, aga peale selle, et on pereelu, on igal inimesel oma isiklik elu, isiklik aeg, iseendaga tegelemiseks, oma vaimueluga tegelemiseks, oma kehaga tegelemiseks. Ja tuleb anda üksteisele, teineteisele aega. Aga Eero, tead, mina olen avastanud ennast sarnasest faasist ja esitanud endale küsimuse, kuidas ma saaks naisele siis nagu äge mees olla kodus just. Ja ma olen avastanud hästi lihtsa asja, et mehed kõik, kui mehed vaatavad seda. Tihti peale ei ole naisele niivõrd oluline see veedetud aja hulk, kuivõrd selle kvaliteet. Eks siis teine kord tuledki väsinuna koju ja mõtled, mida sul on naisele pakkuda. Aga võta üks roos kuskilt sealt Viru tänavalt lillepoodidest, võta mingi trühflipakk, mine oma naise juurde, suudada ta koju jõudes nagu maailma kõige kirglikumalt ütle, näed, siin on sul lill, siin on sul trühflid. Kallistad, numitsed mingi 5 minutit temaga, siis ütled, et ma võtan endale aega, et mul on täna päris vesitav päev olnud, et ma ühinen sinuga näiteks 1,5 tunni pärast, kui ma olen oma jooksult tagasi. Naine on nagu mega happy, tunneb, et wow, tal on maailma kõige parem mees, mees läheb nurga taha, paneb pead vastu seina. Oh, täna on rits päev. No, aga ta on ikkagi jälle naisele ka olnud hea mees, on ju. No võt, see ongi, sa täidad seda kohta, mida sult oodatakse. Just, aga see kvaliteet, just naisele loeb kvaliteet, paku nagu hästi intensiivselt konsentreeritud kvaliteeti, pärast terve nädal on lill.
Margus, sa peaks oma lapsi juurde tegema siis. Okei, et siis ma enam nii entusiastlikult ei räägiks. Lastega on keerulisel. Kõige lastemist on koeraga või? On Jesper. No ta on ka meil nagu lapse eest. Tema ei saa üldse millestki aru, et sul on individuaalselt aega ka vaja. No tema tahab kogu aeg, jah. Eriti meil on siuke tõuk jah, et sa käib päev läbi sulle ringi järgi kogu tegeleminuga. Mis sa nüüd puhkad on? Tema on meil jah laste eest. Aga siin saate lõpuks ma küsiks teie käest veel küsimuse. See ei ole nüüd seotud üldse nii palju naistega, millest me oleme siin hästi palju rääkinud, aga üldse elult. Et mida te ootate oma elult? Mina ootan oma elult, et mu järgmised aastad, ma väga palju ette ei vaata, ma olen väga hetkes proovin elada, et järgmiselt aastalt ma ootan samamoodi nagu sellelt aastalt hästi palju eneseteostust, rõõmu, kohtumisi ägedate inimestega. Ma arvan, et see saab nii ka olema, sellepärast, et inimesed tõmbavad alati ligi seda vibratsiooni, milles nad ise liiguvad. Ja hästi palju tööalaseid või professionaalseid väljakutseid ka, sellepärast, et ma olen kohanud nii võrratuid inimesi, teinud hästi palju ägedaid uusi projekte ja ma usun, et järgmine aasta tuleb sama äge, et me pakume omalt poolt ka seda meelelahutust või sellist enda kogetud teadmist ka nendele teistel inimestel eelmisel aastal 10,000 pluss on ju, loodame, et järgmine aasta tuleb veel ägedamale, et meie karisma või mingi sisemine sära paistab veel kaugemale. Eero? No mina ootan seda, et mul või loodan, et ma püsin nii-öelda lainel selles mõttes, et ma teen otsuseid, et tänu neile ma suudaks ise endaga rahujalal olla. Mm-hmm. Sest kui ma suudan see vist on ise... sul päris raske on ju. Ma väga palju suuri unistusi enam ei unista tuleviku suhtes, sest ma saan järgmisel aastal 70 ja minu unistused on selles, et kui ma saaksin säilitada seda taset oma no, vaimset selgust ütleme, et ma arendaksin seda edasi, et hoida oma tervist ja võtta nii-öelda ühiskondlikust elust aktiivselt osa oma loominguga ja sellega, et ma ei unista sellest, et ma võibolla Hollywoodi kusagile filmi kutsutakse mind näitlejaks või no, mis pole välistatud, no, aga no sellistest asjadest ei ole mõtet unistada. Unistada tasub nendest asjadest, mida sa suudad ise määrata. Mille teostumisele sa suudad ise kaasa aidata, et see on reaalne unistus. Seda küll, jah. Need on head mõtted, et Eero saib sellepärast muretsema, et küll me Margusega teada anname, kui sul hakkab natuke pehmeks minema. Me vahetame sind esiteks oma shows lihtsalt välja. Ega me siin lahti ei lase, tuled kas või ratastooliga sinna. Ja me piiname sind ikka edasi, nii lihtsalt sa ei pääse nagu. Ja me loodame siis, et me suudame sind natukenegi nii-öelda sulle toeks olla ja sulle suur tänu, et sa oled ikkagi oma energia ja mis kõige tähtsam mõnusa huumoriga inspireerin. Meie elu rikastanud on oma küpsusega. Meie anname Eerol noorust, tema annab meile teadmisi. Lõpuks me saame ka targaks. Me räägime oma asju, siis Eero pärast räägib, kuidas tegelikult on. No aga Jesper, mis asi ise nüüd algavalt aastalt ootad? Jaa. No ma elan võibolla veel väiksemas ajavahemikus, kui Margus rääkis, et ma elan siuke tundide kaupa, et mul on ka olnud nagu viimased paar aastat on olnud nii põnev ja täiesti crazy selline intensiivne eriti veel, et ma olen suutunud kuidagi kõik asjad nagu siia 3 või 2 aastasse pakkida, et uued lapsed ja koerad ja kolimised ja kõik meie showud ja raamatukirju ja kõik, et ma kõpealt selle aasta esimest 2 nädalast loodaks, et ma saaks natukene puhata korraks ja vaadata, kus me edasi lähme ja siis me tulistame juba tegelikult jaanuari keskelt juba oma showga edasi ja hoida kätt pulsil ja teha nagu õiged otsuseid, et ma arvan sellest see viib edasi sinna, kuhu ma tahan siis jõuda, mida iganes see ka ei ole. Aga see, kuhu sa liigud, on rohkem intuitiivne või on sul ikkagi konkreetsed plaanid ka? No tead, on niisugune 50-50, et siukest 100% võibolla konkreetsed plaani mul nagu ei ole. Mul on mingi nägemus, kus ma tahan olla aasta 2-3 pärast, et sinna jõuda ma teen intuitiivselt otsuseid, liikudes muudan neid, et ma peaga vastu seina 10 korda järjest vastu ühte sama seina jookseks ja siiamaani on nagu
tundub, et on õieti, õiged otsused olnud, et ma arvan, muidu teie lõvidega ma siin ühe laua taga täna istuks. Et selles mõttes on hästi, et mina saan küll öelda, et mu elu on äge. Ja sa oled seda kõike teinud, seda intensiivset elu elanud nagu põhimõtteliselt naise, kahe lapse, koera ja muude tegemiste kõrvat, oled põhimõtteliselt veel raamatud ka kirjutanud, kõigi showde, esinemiste ja muude asjade kõrvat, et see on nagu respekt meil. No nii, kuule aga teeme siis Eerole ka respekti, Margusele. Yes. Suured tänud mehed, et te tulite ja avasite natukene kardina taguseid, et kes tahab tulla, või tähendab, mitte tahab tulla, te peate tulema. Natuke kuulama veel rohkem neid lugusid, mida mehed tegelikult tahavad. Need lood, see on meil 3-tunnine show, kus me räägime tegelikult täiesti algusest kuni lõpuni välja, mida mehed ootavad suhte algusest, mida suhte keskelt, mida suhte lõpus. Me räägime seksist rohkem, me räägime seiklustest rohkem, me räägime südameasjadest natukene rohkem. Et me tõesti ootame teid vaatama meie showd. Meie järgmised showd on 21. jaanuarist Tallinnas Chicagos, 28. jaanuarist Tallinnas Chicagos, 24. jaanuaril Võrus Kannel kultuurimajas, 26. jaanuaril Viljandi pärimusmuusika keskuses, 7. jaanuaril Pärnu kuursaalis, 13. veebruaril Kuressaare kultuurikeskuses ja 12. aprilil Kehra rahvamajas. Nii et kes tahab kuulata pikemalt neid mehi ja neid lugusid, tulge kohale, tulge rääkige meiegi juttu, me oleme ise seal vaheaegadel täiesti olemas ja suur tänu teile mehed ja teile kõigile, kes täna saadet vaatasid ja kuulasid. Aitäh sulle, Jesper. Aitäh.